Aallaqqaammut eqqarsassulerisut kisianni aamma ajunngilaq, qanoq oqassaanga. Sungiutassaaq soorunami allatulli ila. Ja. Aamma uanga nikillattaarlunga allaat ingerlalaarlunga Jyllandikkut Fynimut. Kisianni massakkut nunatsinnukanngilara corona ilaanni aamma akunnattuunganarnikuunermut ila sumunnarfissaq. Kisianni upernaaq neriussunga nunatsinnukassallugu pilersaarutaarlunga. Palmeliassagatta flyvestationimut uniffissiulleq. Tassani niusussaagatta. Aqqutaani arnaq naapittussaagatsigu Malmø najugalik. Maannakkut Sverigemiilerpugut. Tassa flyvestationimut tikippugut, niuliippugut. Aluu, aluu, tikilluaritsi. Qujanaq. Aani. Malmø sortaaniippugut. Tassa flyvestationimiippugut. Aap. Qimuttuittut unittarfiat siulleq Københavniminngaanniit mittarfimmi aggerusoq. Aap. Suu, 12 minutsiinnaasarput massima tungaanut ingerlaarluni. Aap, ja. Suu, uhunasugut. Uhunaqqutissaagut. Suu, suu, suu. Tassa ullumikkut Malmø silaa nillikujuupput. Suu, assorujuk ullumikkut nillerpugut. Ippassaanikkunni seqinnerluni kialaartorujuugaluarpoq. Aa, ja. Sila allanngoriataartussaammat uani weekendikkut. Najukkanukarusaarpugut ila. Maanngaanniit ungasittumiippit? Aa, cirka 10 minutter missaannaat. Maannakkut. Siornatigut ungasinnerusumiikkugaluarpunga uimmera toqusimalereersoq. Illit tuneriarlugu maanga lejlighedsarnikuuvunga. Aa. Tassa taanna ikaallatsiaratta Kastrupiminngaanniit qanittunnguup ilaa Københavnimi najugaqarfik Malmø. Uipaat tungaanut halv timeinnaasarput. Anne Storch Vejlin Aasiammiu. Maanna Malmømiippoq, Sverigemiittumi. Malmømiippoq nunatsinni. Timmisartortartuusimasumik luftkaptajnimik svenskiusumik ueqarsimagami, Lars Erik Vejlinimik atilimmik, maannali qanganngoreersumik. Københavnimi Kastrupimit najugaa Malmømiittoq ungasinngilaq. Øresundimi ikaartarfissuakkooraanni 15 minutsiinnaat atoraanni illoqarfia tikitassaavoq. Aani ukiorpassuarni nunatsinni nunanilumi allani angallannerup niuernerullu silarsuaani sulisimalluni 2016-imi soraarninngorsimavoq. Uorpa uanga uninngaannarsappoq qatanngutiga angajullisortaanneqqa. Taassuma oqarfiginikuugaanga qassiliinerpugut una eqqaanikuuaa uani. Tikkuariarlugu oqarami. Una kassami meeraagallarami Katalina qulaavaaginnartorlu qaliani qimaasarnikuuvoq ersigalugu. Sunaaffalu timmisartumik arnartanngorumaarluni. Uanga taanna eqqaamatsiarpara qaliani illutsinni qimaallunga qipiup iluani poortuullunga. Katalina qulaavaasorsuaq minniarluni takanunga imaattoq Aasianni ipaarsuup eqqaanuugunarpoq. Maanna arfinilikkunni ukioqarunarpoq. Sofiami taanna ukiuni sisamagani nuannagaallu. Nammineq eqqaanikuuaa. Una kasi eqqaamaartuaraq meeraalluta qaliani tatamittoq qialluni. Apersuarmi anaanamani aamma apersuuvoq suui, suui, sunaaffa timmisartumik qimaallunga silami anileraluarlunga. Tassami ersiinnarami takanunga sanaartorfiunga kallermi manna Aasianni taanna pisiniarfissuarmi peqannginnami imarlu ersarittorujuullunga oqaluffik eqqaani illoqaratta qaliaqarlutalu. Katalina qulaavaaliinnartoq. Qaliani arpaani qipummigu poortuullunga ersisunga qiallungalu timmisartorsuuvoq qulaavamma. Silaannakkut angallannermut atatillugu Aani Kangerlussuarmit aallaaveqarluni 1974-imit 1989-imut Grønlandsflymi SAS-imilu saqisuusimavoq. Tamatta Sofialu ukiorpassuit Kangerlussuarmioqartoq aamma kina isumaliorpaa aamma timmisartorsuit aallakaasut tikeraartullu isiginnaagaluartarnikuullutik. Taava una Københavnimi tikillunga iseriartortunga uuma uuli rassasaappaanga. Aani qaagit? Tappavunga sooruna. Aqanna angaju qaagit marluussaq assileqatiginiarpassi. Angajora tappavani tassa Sevenimiittoq. Aamma helikopterimi arnartaasinnikuuvoq taavalu aamma trafikkimiinnikuulluni Sofia. Sofia massakkut Københavnimiinnikuuvoq. Kunuunnguaq aallarteruttortoq ukiut sinnertut. Tassunga eqqarsarpunga ajunngilarmi misilissinnaavara. Nunatsinniikkallarama aperitittarnikuugaluarpunga helikopterimut imaluunniit tassa Sevenimut. Uanga taamani eqqarsartara uanga nangiaraanni. Angajummi Sofia uffa angalalluni oqarpoq: Qaa, misilinnaavoq takussuaq sungiutissaq. Naamik, nangiaraara oqartaa. Aappaatigummi peqqissimisaarpunga uffalu misililluinnarsimassaaq. Ukiorpaalurujuit angalasimassagaluarpoq. Taava Kununnguamiissinnarlunga SAS suli angalasut nunatsinni aamma tassunga ikivunga. Nuanneqaaq aamma taakku suleqaterpassuakka aappaa ukulu aamma Kununnguami aamma. Inuppassuit soorunami suligallaartalik Kangerlussuarmi naapisimaartaqaagut aammalu timmisartorsuarmi. Taava qatanngutigiit pingasuulluta sisamannguarput aamma ilaagaluarpoq Karen. Taanna taamanikkut napparsimasalerami ukiut arlaqanngitsut Kangerlussuarmiippoq. Ukiorpassuit uteqqippoq imaat. Tassaniariarluni Sisimiuni uteqqillugu. Taava nukarlersarpullu taanna inissarsiortarfimmippoq aamma ukiorpassuit. Tassanilu aamma uini aamma naapippaa. Angajoqqaara Sofia aamma ukiut 30 sinnerlugit aamma trafikkimilu sumi tassa evennikkut helikopterillu arnartaaffigisarpaa. Una asseq tassa naggataarnitsinni SAS-ip aviisiutaaniippugut, taamanikkut naggataarnerput pillugu ulloq taanna assilivaatigut tappavunga nunatsinnukaratta. Aamma tappavani qanga sulisarnikut mittarfimmi SAS-imiinnikut. Uanga aajuna saami qanoq, talerperliua, talerperlermiippunga. Taava Birgitte Iluliarma. Suli taanna angalasarpoq, Steffina Nuummioq, Lyngiunikoq. Qallunaarisaaginnaapput. Unannguaq Aanikuuit, taannannguaq aamma peerutereerpoq massakkut. Ukulu mittarfimmi Kangerlussuarmi sulisut. Peori una aamma suleqqilernikuuvoq tappavunga. Uuma atia eqqaamanngilaa qanoq. Ukiorpanni timmisartuussinermut atasuni sulereerluni ukiuni nutaanerusuni nunatsinni Sarfaq Ittummi ningiusimavoq. Taava tassaniariarlunga SAS-imi kingornatigut maani Sverigemi atuarsinnarlunga højskolemi handelsskole saniatigut ilanngullugu sulinngiffitsinni ukiukkut imaattoq. Taava kingornatigut mittarfimmi taxfree-mi, København taxfree-rsuani tassani aamma sulisinnarlunga. Uinnguaq napparsimalermat kræftimut suliunnaarsinnarlunga angerlarsimaqatigisinnarlunga ukiut massakkut sinnerlugit. Peerumma kingornatigut inuusuttuarlunga angajora Diskomi arnartaanikuugama 69-imiunnguatsiarpoq eqqaamavara, tassaniariarluni Københavnimut avalaqataagami Københavnimiinneruttorluni sianerfigitissimammat KGH Kangerlussuarmi suliartorsinnaanersoq. Inissarsiortarfimmiippoq Sofia aamma 72-imi 80-imi taavalu Grønlandsflymi nullut. Taava taama nuannaartorisarakkit Disko tikikkaanga arnartaalluni tikittoq, uangalu inuusuttuaraanermi tamakkununnga inuullunga. Sulimi atuarlunga. Taava eqqarsalerpunga kingornatigut takoriarakkit Sarfaq Ittumi ningiussarsiortoq. Pilerittaallugu kisinngorutereerlunga. Imaallaat aamma tassaniippunga ukiut marluk sinnilaarlugit. Inuppassuit ilisarisimasakka arlallit naapittaqaakka sinerissami, nuanneqaaq aamma ilaaffigalugu sualummik upernaaq. Puiorneq ajorpara Narsami tikilluta unnukkut. Ilaasut niuerartunnguit utoqqartaamik aamma ikiorusuttaratta. Ikiorlunga aamma takanunga peruttortoq inupparujussuaq akornanni. Kinannguunerpoq ornikkamiuk angut utoqqasaannga. Aa, una. Paaniinnarsuaq angalasueriniarlunga aamma imaani angalalersimavoq. Uanga tupaallarut. Ha? Sunaaffa ilisaralunga ornikkaanga. Ukiut ingerlanerini angalangaatsiartarsimavoq. Ukiut arlaanni 1979-imi sakkutuut timmisartorsuannik Herculesimik Kangerlussuarmit nuuliarsimapput bussimik usillutik. Eqqaamasarpara 79-imi nuuliarniarlutik aperivaatigut Nuummikkiartulerpugut mittarfittaaqqammiusattoq. Tassami taamani immaqa eqqaamanngilaq qassimi taanna aamma. Taava pilerittappugut uangalu Sofia angajora. Taavalu Sisimiormiut Katrine Vaskeriminut taannannguaq aamma peerutereerpoq. Taakkulu aamma illuatungaarmiut qallunaat. Qassiunerpugut immaqa inuit arfineq-pingasuugunarpoq. Ilaaniarpugut. Taava takutilaarlara taakkununnga illuatungaani hangarsuit qaa. Humør bussimi taasagarput. Nuannaarniuk bussi tassa militæri angallattigisartagaat Frederikkimi. Bussi qorsorpaat akkajaalaaq. Taannannguaq aamma ikiniarpaat. Assut pissangalluta. Orput sooruna. Tassaminnga Nuummi pigutta taanna pileriniassagatsigu. Tassa Nuummukarpugut. Nuummut tikikkatta bussi taanna anillatsikkamikku tunuami ammartarami. Anillatsikkamikku taakkununnga ikigatta illoqarfiup tungaanut. Aatsaat iluamik Qangatangajappugut nuannaaruttorluta pisiniarfeqarfinnut tikilluta Kangerlussuarmi aamma iluamik taanna pisiniarfeqannginnami taanna nerisassaarniarfigaasoq taavalu paasisami kisimi hotelimiittullu taakku. Ukua hotelimiittut taakkua tunissutissanik tunnganerugami imaattoq. Taava atisaarniarfiit tassa tikillugu. Maanga Danmarkimi, tassa Danmarkimi ferianngikkaangatta. Taamaattumik atisaarniarfimmut sinerissamulluunniit tikinngilaq. Taannaqa Nuummiilerpugut immaqa 3 timer sinnerlugu pisiniarfiinnaasarlugu. Ulisvarehusi atorallarmat, Magasin atorallarmat. Uanga inuusuttuararlunga Magasinimi Nuummi ukiinikuugama sulillunga tassani. Suli tassaniiqqungaanga nuannaaruttorlunga angajoqqaakka utoqqalinermut Aasiannut uteqqinnikuugama. Taava tuupimilu Brugsenertaarmallu aamma Aasiannut sulillunga Kangerlussualiartinnut. Tassa taamanikkut ingerlaqattaarpugut Nuummi. Unittugullu assut inuit nakkuttaramitigut oqarlutik unaana suna bussi. Kangerlussuarmi qanorlusi maanna tassa tupigusukkami. Oqarpunga mittarfimmi Herkulessersuaq. Assorujuk nuannarik. Taama issakkunni Norsaq qulaavaamma assut taanna qaffattoorutigaakka eqqarsaannarpunga qungujullunga. Uagut aamma ajornanngitsumik Herkulesiminnikuuvugut. Massakkut nunatsinni Herkules mittarfik Sisimiuni Ilulissanilu Nuummullu. Taamanikkut mittarfik naanngingajakkamikku ilaa uku piloterisatta. Kisianni ajoraluanngilaq Nuummiissuppaatigut. Narsarsuarmi aamma ilaasarnikuuvunga Danmarkimullu aamma. Taanna dronningi timmisartorisartagaa Kostri angalagallarmat. Aamma Kangerlussuarmiileruttortoq nalaani suna kammalaateqarama ilisarisimasakkami taakku Kangerlussuarmiittartut Herkulesimi aamma inuttaasarnikut taakkununnga aamma nuunnikuuvunga. Taava ullut arlaanni aperivaatigut ilaanni aat Kalaallit Nunaat tamaat kaajallallugu timmisartulerpugut. Uanga akunnattoraluarama qanoq ililluta taava oqarpoq, silagittorujuussaaq ulloq taanna. Taava ittutsinnut oqariarlunga freerpunga ulloq taanna. Ullut marluk freerpunga tassa aatsaat aqaguani tikittussaagakku Thulemut unnuisussaagakku. Taava uangalu taannalu Katri kammalaatinngooq Sisimiormiut. Uanga tamakkulu illuatungaaninngaanneersut angutit ilisarisimasagut. Kangerlussuarmi aallarpugut silagittorujorujuusoq sila tunguttorinnaasoq. Qilak aatsaallumi alianaaruttorami. Soorlumi ullumi tassunga piistiilerneqarsimasoq. Kangerlussuarmi aallarat Sisimiut qulaavaasinnarlugu, Maniitsoq qulaavaasinnarlugu. Pukkilisaarujutta Nuuk qulaavaasaqattaarsinnarlugu. Illoqarfiit tasamunga kujammut Paamiut. Tamakku taavalu Narsaq, Qaqortoq. Angalaffissinnarlugu Kangerlussuarmut. Narsarsuarmut tikikkatta. Tassani sutuussinnarluta, kaffisorsinnarluta. Ingerlaqqippugut immaqa en time qaangilaarnera. Taava samuunarujussuaq Copperville sumimmaat avaqqullugu tunnut tamaat sinerlugu tappavunga. Mesterferiami tikippugut ulloqeqqasiorsinnarluta tassani aamma tikiffigisartaangarigamikku Herkulesiminngaanniit nalunnginnami. Herkulesersinnarluta, Herkules, tassaniissinnarluta Kostrimimi. Tamaat tunut qimusseriarsuaq taanna, qimusseriarsuarlu tassami Kap Iisoq taanna. Aap. Ingerlaffigisinnarlugu takisoorujugami aamma taanna. Tassanngaanniit Thulemut unnuivugut. Thulemi nuannataakuttooriarluta Amerikamiut taama aamma amerlanerugallarmata. 83-imiunngikkuni 82. Taava aqaguani aamma aallaqqippugut. Upernavik Uummannaq qulaavaasinnarlugu. Qullissaq aamma qulaavaagut eqqaamaruttortoq. Taamaasinnaaqqat Qeqertarsuaq. Taava aninnut sianernikuugama aallartinnatali Thuleminngaanniigunarpoq. Tassa kaptajni oqalukkami. Soorunami Aasiannimiugavit Aasiaat qulaavaaqqaarlunga Kangerlussuarmut utissuugut. Pukkittuaraalluni Aasiaat qulaavaasaqattaarpoq. Anigaluara Piitannga oqaluppara tassunga sakkutimmisartuut sakkutuut qasertoq takisoq. Ilaavunga. Alateriniarina kisianni uagut sukkanermut takusinnaanngilaq. Tassani qulaavaakuttoorsinnarluta. Telegrafissiassaappanga aani. Tassa Kangerlussuarmut aallarpugut. 10 minutsit qaangiupput tikissuugut. Uanga tupattorujuullunga. 10 minutsiinnaaq tassami ila helikopterimi. Tassami nimillivinerusarmi ila 20 minutsiusarunaraluarpoq halv time. Uanga Arraa sukkangaaratta, et, to, tre. Tassa Kangerlussuarmi mikkiartuleriartoq oqarpunga, kaa sukkangaaratta, tassa aatsaannguaq Aasiaat qimakkatsigit sivikkangaarmat. Nuanneqaaq taamanikkut angalaaratta. Silagittorujorujuk. Ila, misigisarpassuaqarpoq aamma Kangerlussuarmi sulinerlu. Aanip uigigaluaa svenskiusoq Lars-Erik Weilin Lasse Grønlandsflymi luftkaptajniusimavoq 1974-imit 2001-ip tungaanut. Uinnguaq pioruppoq ukiut qulit matuma siornatigut kræfterluni. Uinnguaq siornatigut suliartortarsimavoq timmisartuaqqanik nuttaalluni 66-imi, Maniitsup eqqaani aamma helikoptereqqami angalaqataasarsimavoq forskerartuunik tamakkununnga. Svenskiugami. Unalu taava Amerikamilu ilinniarnikuulluni assigiinngitsunik Kongomut allaat timmisartorfigisarsimavai. Una majoriugami aamma sakkutuujugallaramik puani qulaani aamma timmisartunut assigiinngitsunut inuttaasarsimavoq. S-61-imi kaptajniusarnikuuvoq. Suu, ilisarisimaneqaqqaarami sineriassuaq tamakkerlugu. Inunnguamik inuppalaartuugami nunatsinnullu kalaallinullu asannittullu. Aana helikopteri massakkut tunereernikut. Una Kangerlussuarmi assilisaarsimarpasippoq. Soorlu una aamma uiga tassani aquttuugunartoq arlaata assilisimagaa. Inuttaanullu tunniullugu. Uigaluara ernerigaluanilu aamma taama pilotiugami nunatsinni. Ernera Jørgen Weilin aamma taannannguaq ataatama maliinnangajallunga aamma kræftimik toquvoq 14-imi, ataataa 12-imi toquvoq. Marluullutik aamma angalaqatigiittarnikuupput kisianni akuttugaluartunik. Una pissutaavoq ilaqutariillutik imanna immaqa akulikitsunik angalaqusaannginnami ajutuussagaluaruni ilaa imaat. Ernera 95-imi nunatsinni sulilerpoq allanik timmisartunik sulinikuugaluarluni. Taava kingornatigut anginernik nuuppoq Kunuunnguamullu uunga Norsamut nuuttussanngoraluarluni tassa napparsimalerpoq kræftimik aamma. Ukiut 28 kaptajniunikuuvoq Grønlandsfly. Suu, sineriassuaq tamarmik. Allaat Qaanaamut aamma helikopterimik. Taavunga pajussimallutik eqqartortarpaat. Kullorsuarmullu aamma napparsimasunik aallerlutik. Taava Qaanaamut tikissimagami piloteqassanik svenskit ilagalugu. Taava usingiarneqarsimapput. Pajussimagami taamanikkut aamma karserpaaluit snapsit. Pisiniarfimmi ammarmata aqagukkut sulisussaagaluit takussimagalugit tassalugooq. Tassa kujammut ingerlaqqittussaatit iliuuseq tungaanut. Allatulluunniit ajornarmat nammineq immersueqataapput aallartariaqarami ilaa sila ajortinnginnerani. Taakkununnga ippassaq sulisugut snapsinik tikittoorlutik takuteqqinnginnerat. Aamma eqqartortarnikuuaa Tunumut. Scoresbysundimi tassunga qanoq Illoqqortoormiut umiarsuarmi ilaallutik helikoptereqqamik taagunnarsimallutik taavalu kisianni sikoqartorujuk. Nammineq tigusaqattaarluni sikusiortarsimavoq umiarsuarmut tikilluni. Qujanartumik eqqartornikuuaa inuuttaruttorluni taamanikkut 60 immaqa 68-iusimagunarpoq. Umiarsuarmiut qallunaat immaqa sikusiorlutik sapernuusaleriaramik festersimagamik. Taavalu una svenskiummat assut imertittaqattaarsimammat imaattoq snapsimik. Ukua inuusoqatigiit nuannaralugu snapsituut frokosterlutik snapsituussimammat. Qujanartarpoq tassalugu nammineq aqagukkut timmisartortussaalluni sikusiorluni. Itersimagami assut aqagululluni ila. Taava oqarsimavoq naamik napparsimagami uanga ullumikkut timmisartuaarsinnaanngilanga. Kaptajni kaleqqitsisimavaa. Kaptajniata ornissimariarsinnarlugu qulangerlugu oqarsimagami: Den sygdom kender jeg godt. Aqagutaartoq ila. Naveernagulugooq. Nammineq assut annilaangaasalluni ila kanngusukkaluarluni suliartunngisaannarnikuugami, suliartunngitsuunngisaannarnikuugami. Grønlandsflymi kingornalu Air Greenlandinngortumi sulisimasup nunatsinni timmisartuussinerup ineriartornera kusagaa. Soorunami ineriartornera assut kusanarpoq, aamma inuusuttorpassuit massakkut tassunga sulilernikut malunnarpoq malinnaaffigalugu soorlu una Norsaq, Taartaa, Tuukkaq atoqqaarfik soorlu isiginnaarakku inuusuttorpassuit ilaami ilisarnarpoq ilaalu ilisarnanngitsorpassuit. Assut tulluusimaarnarpoq aamma kalaaliugatta taamani uagut ikittunnguugatta aallarteqqaalluta ila, ikisoqartaraluarpoq aamma ila sivikitsuinnarmik tassa. Massakkut tulluusimaarnarpoq takullugu qanoq kalaallit siuarsimatigisut massakkut ullutsinni. Assigiinngitsut aamma ilaanni naapitsinartarput allatimmiartut aamma kalaallinik ilaanni inuttaqartut. Qatanngutigiit taamaattuugatta inunnguit kinannguugaluartut tamaasa ilassiorlugit qungujulaallugu ikiuukkumatuullutalu pisuat. Qujanartumik taannartarpoq aamma. Perorsaatigilluarsimagunarparput angajoqqaatsinni. Aanilu qatanngutinilu nunatsinni angallannermut tunngasuni suliaqartuusut Aasiannit kingoqqisuupput. Nukaa Uka Storch Nielsenip uinilu maanna Hotel Arctic Ilulissaniittoq ingerlappaat. Angajualu Sofia Stocki ukiorpassuarni Grønlandsflymi maanna Air Greenlandeertukkatsinni sulereerluni maanna soraarneruvoq. Aasiammiuugut. Anaanannguarput Maniitsormiuvoq, anaanarput 40-naalernerani Qullissanut attaamik tikeraarsimariarluni Aasianni umiarsuaqqamik kinguartoorsimagami avannaaninngaanniit silarlunnera pillugu. Taavalu taanna umiarsuaq anginerulaaq kujamukartussaq inertorsimagamiku. Taava ukiisariaqarsimavoq Aasianni erninnguanik Aasiammiut piitarngaartorpaat, Piitami atilik. Taanna tamakku anaanagut taakkulu aamma perutereerput. Taava ataatarput nuliornerusoq naapissimagamiuk. Ataatarput ukiorpassuarni KGH-mi sulisuugami ukiut 50 sinnerlugit soraarninngoriaraluarluni. Taava anaanarput Maniitsoq Aasiammiunngorsimavoq 40-naalertorlu. Anaanarput toqu 3-mi. Una inuusuttuulluni aamma Sisimiuniittarsimavoq qingami. Taava nukkakka marluk Sisimiuniikkamik ukiorpassuarni. Massakkut ataaseq Ilulissani nuunnikuuvoq, taanna Kaarannertaa suli Sisimiuni. Taakkua meeqqiulermata anaanama orninnikuugamigit ataatarput toqoreersoq. Maniitsormiuuvoq aammalu ilaqutaqarpugut arlalissuarni anaanarput aqqutigalugu Maniitsumi ajaarigaluagut pingasuupput angaagut marluk. Taakku kinguaarpassuit. Meeraallutik tikeraartaqaagut upernaaq tamangajaasa Maniitsumi oqalunnut tamaasa. Uagut Soffilu angineruleratta Qeqertarsuarmi aamma attaarigaluarput Salami Tobiassen tassunga aamma tikeraartarnikuuvoq. Taava ataatarput Aasiammiutoqaavoq. Taanna 60 aallartilaartoq Danmarkimiippoq. KGH-mi suliffiminninngaanniit ima tunineqarluni feriarsinnaasoq meeqqani panini pingasut Danmarkimiittoqarmata. Una angalajumaneq ajorami. Aasiammiugaminga unammineq taama Aasiaat alianaatigisut upernaaq qimassinnaanngilaq tassa oqarfigisarami tsungu ilaajumaneq ajorput angalaneraangat. Tassa Aasiammiuttoqaramik kisianni tassa Aasiaat siullermik qimappakka Nuummiippunga 71, 72. Taava angerlalaariarlunga ukioq ataaseq Kangerlussuarmi 74. Taavalu tamaanga pivugut, ila Danmarkimi pivunga 89. København Magasinimi taava suleriarlunga tassa uigalu. Uiga siullermik nukkusuppallaanngikkaluarama aamma Sverige qimaqqasaarnermut siullermik Danmark nuannaralugu. Taava oqaluuteriaratta angajukkut aamma maaniikkami. Taavalu siullermik Kangerlussuarmiikkallarat lejlighed ornittagaqaratta, lejlighedeqaratta Stockholm eqqaani. Alianaattorsuuvoq upernaaq kisianni ukiukkut tujorminartarluni. Taava tappavanngaanniit feriartortarpugut Stockholmi aqqutigalugu kiattunut. Taava oqartaratta soraarninngorutta kammalaatigut uanga qatanngutikka qaqutigorujorujuk immaqa takusassavakka taama ungasitigisut orninneqarunnaarlugit tappavungarujuk nuanneraluartoq. Kisianni tassa isumaqatigiissinnartoq Danmarkimeriarluta maanga Malmø avataanut illusivugut. Ukiut 20 missaanni ajoriarlugu. Uanga ukiut arfineq-pingasut kisimiiffigeriarlugu. Nuanneqaaq illunnguarput sanilerinnguanngilaq aamma inussiarnartuugami ikiuukkumallutillu. Kisianni soorlu kisimiittuulluni illu angivallaalerluni taavalu silataa aamma sukkut tamaasa sulisassanngormat. Eqqarsarpunga naamik. Tassa tuneriarlugu tassa maani qaninnerusumik maanga lejlighedertaarpunga. Taavalu maanngaanniit ikaassaguma mittarfimmi 12 minutsiinnaq aqqutigalugu ikaarsinnaavunga halv timelu imaattoq Hovedbanemi apuussinnaallunga.